Dragi moji kolege, prijatelji, kao voditelj ovog laboratorija mogu reći da smo dali sve za ovaj projekt. Kidnapirali, ubijali ljude koji nam staju na put, otimali glavune palce kako bi uštedili na hrani. Dobro, to spada pod kidnapiranje. I sve to zaradi jednog jedinog cilja. Da napravimo perfektnu simulaciju svijeta gdje Zagorac i Dalmatinac mogu živjeti zajedno. Gledajte i svjedočite povijesnom trenutku. Rekoh, svjedočite povijesnom... Dobro, ko to je rekao? Ti! Zašto to radiš? Jesi ti bolestan? Rješavam financijske probleme. Zabri da je tu sad nečiji brend koji je sponzorirao ova sranja. Master bi nas platili, a realno pičkin dim za napraviti. Jaj, puštaj više to govno, ne bit pilana. Kod bi se brend vidio te tvoje ogromne face. Bla bla bla, povijesni trenutak, ovo mi je mater. Stimulacija! Zagorac i Dalmatinac. Držite gaće. Dinamo! Hajduk. Ne zna lipi šta te pitam, si pecajka do sad. Kako mi daste pitanje, pa ja sam se rodil na čamcu. Ja vjerujem, a šta ti onda ništa ne grize, bit će u tebe ribe ne plivaju. Koji? Jebem ti njivu, za 20 sekundi sam ti pogledal sve ribe v oceanu. Pa mene su zvali Akva Joža s srednje škole. Koji ti misli da je to same tak nadimak nastao? Jer sam vodu volio piti. Kurac! Kakuka riba! Jebem ti mater, šta je smicna kak sapun. Čekaj male, kak se privom veli Paradajz? Ča? Paradajz, jevate kak se to na knjiženi veli? Misliš rečica? Ne, no, to. Poma, dragi. Kak? Poma. Pola. Poma! Čega pola? Ti si retardir. Još to me vruće tu na tem jebene moru. Kak se vi osvježavate kada me vruće? Kada me vruće, ti sinko, šta si? Pa na moru si, baci se u more i laganica. Ja vidiš, baš sam bedas. Da idemo na mol da roknem jedan put na glavu u vodu, to sam ti se navčilo velite. Kamo da rokneš? Rekao vodu da se zahitim, da ti pokažem par bezobraznih egzibicji, tak to. Taj budgie jumping. Je, dragi, je. I veliš to me budeš bolje rasladile. Znaš kako ima na jajima da ti sige porastu? Dobro, dragi, a kako se u vas kaže zmija, recimo? Zmija? Pa kača. Šta? Gaće! Si se ti tropao v glavu, kakve gaće? Ugrizle me gaće! Ti ove lepote, sinko, zalazak sunca, galebi ti pivaju more, ma di ćeš lipše, a e? Koji bu me se kuštuli? Kušnem te u kurac. Ma nije to mene ni za goli kurac, nema do moja šumica i bregov. A jeb ti malo, gospu, ča ti ima bit lipše u toj šikari, sinko, nemaš di pecat. Pa nemaš ni ti devar ganje, brati, jebal te tev tvoj posoljeni ribnjak. Čas reka? No, koji se kurac mam srdeš, velim da mi je šumica lepša od mora. Jebi ga, de odrazitiš tu pustiš korenje. A daj mi reci, biješ li ti svoju ženu? Pa normalne, preventivno i nepreventivno, ali svakodnevno. Aj, ja ista nek se oko nečeg slažemo. Amo mi o ribole pobadila pa oli bet na relaksaciju, a dragi? Kuturaj! Ne baš ishod koji sam očekivao.